Gizemli ormandaki mucizevi taş uzaklarda, haritalarda bile yer almayan küçük bir orman vardı. Burada ne olduğu bilinmezdi. Efsaneler fısıldanır ama kimse gerçeği öğrenmeye cesaret edemezdi. Ta ki bir adam, büyük bir merakla oraya gidene kadar, adam ormanın derinliklerine ilerledikçe, ağaçlar eğilip ona yol açıyor, kuşlar sanki bir şeyler fısıldıyordu. Sonunda ışıltılı bir taş buldu. Üzerinde gizemli semboller vardı ve sanki bir kalp gibi hafifçe atıyordu. Taşa dokunduğu anda parlak bir ışık ormanı aydınlattı. Adam, tarifsiz bir huzur ve sıcaklık hissetti. Gözleri beyaz bir ışıkla parladı ve içini tarifsiz bir güç kapladı. Bir ses yankılandı, "Sen saf kalbinle bu taşı bulan nadir insanlardansın. Şimdi sen de bu ormanın koruyucususun." Adam bir anlığına korksa da içindeki huzur onu rahatlattı. Artık sadece dilek dileme gücü değil, iyiliği yayma, doğayı koruma ve ihtiyacı olanlara yardım etme yeteneği kazanmıştı. Orman artık eskisi gibi sessiz değildi. Çiçekler daha parlak açıyor, kuşlar neşeyle şarkılar söylüyordu. Adam, doğanın bir parçası olmuştu. İnsanlar onun adını bilmese de, ne zaman biri yardıma ihtiyaç duysa, gözleri beyaz ışık gibi parlayan gizemli birinin onları koruduğu söylenirdi. Ve o günden sonra, orman sadece bir efsane değil, bir mucizenin yuvası oldu.